Дзӕуджыхъӕуы ӕппӕты ӕнцондӕр у фатер ауӕй кӕнын. Ахӕм хатдзӕгтӕ скодтой портал Домофонды. Ацы аз цӕрӕн хӕдзӕрттӕ фылдӕр ӕмӕ тагъддӕр уӕй кӕнынц фарон азимӕ абаргӕ. Цы 76 стыр горӕтты бӕрӕггӕнӕнтӕм ӕркастысты, уыдоны хсӕн Дзӕуджыхъӕу бацахста фыццаг бынӕттӕй иу. Фатертӕ, дам, нӕм балхӕнынц 15 бонмӕ. Зӕгъӕм, Кемерово кӕнӕ Омскы та цӕрӕн хӕдзӕрттӕ мӕймӕ дӕр нӕ ауӕй вӕййынц. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ, ахӕм уавӕры Ис, раздӕр цы фатерты цардысты ӕмӕ сӕ дыккаг хатт чи уӕй кӕны, уыдоны хсӕн дӕр. Уыцы хыгъды дӕр Дзӕуджыхъӕуы бацахста фыццаг бынат. Ацы аз ма нӕ республикӕйы ӕхсӕз 11% фӕасламдӕр сты фатертӕ студитӕ кӕй хонынц, уыдон. Афтӕ ма Тольяттийы, Кемеровойы ӕмӕ Тагилы. Уый Уӕрӕсейы иннӕ регионтимӕ абаргӕйӕ. Ахӕм бӕрӕггӕнӕнты тыххӕй фехъусын кодта информацион агентад. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ, фӕстаг 12 мӕймӕ иу агъуыст кӕм ис, ахӕм фатерты ӕргътӕ та фӕзынаргъдӕр сты 11%. Уый у 2 милуан соммӕ ввахс. Ӕппӕты зынаргъдӕр хӕдзӕрттӕ студитӕ ис Мӕскуыйы. Иу ахӕмӕн дзы хъуамӕ бафидой 6,25 милуан сомы. Санкт-Петербурджы дӕр сӕ асламтӕй не сты 3,25 милуан сомы. Дарддӕр хыгъдмӕ бахауд Сочи, уым та фатертӕ балхӕнӕн ис 2 900 000 сомӕй. Стӕй цӕуы Владивосток ӕмӕ Севастополь, уым ӕргътӕ сты 2 милуаны ӕмӕ 8 кӕнӕ 700 сомы.